Khulumka jotono no ani channel o tamung no ro ani channel no subscribe khlaya kongka angka subscribe khlai di angte bo kotar job advertisement te online information related video sanamu no rong bagai angka phaidi nai lai na tini kaisa ikonai di omo recruitment drive rojaka 2021-22 omo angka ikonai di Nobodaya Bidyalaya Samiti ni bukhak tei omo angka ikonai di omo Uttar Pradesh ni si kahai pono tong osini je Tripura state tongnai borok mujung kangkai oro apply khlai nai mano je candidate interested tongnai angka oro nai di kwbangma post talangjak o jaga nai di assistant commissioner talangjaknai kwbangma tongo o jaga assistant commissioner assistant section officer angka junior engineer civil te stenographer computer operator nadi komo centering assistant junior secretariat assistant kwbangma post tongo angka nailai no phadi o post ni tam qualification ang angka bahai ke apply khlainai norok omo angka nai tongni norok paithak ang jesuk sawan nong no tam post na koita post langjangnai oro angka oro sajak naidi ko assistant commissioner group A ni bagai angka ST rong ni bagai kaisa tongo angka oro to qualification rijak ya ang sawana norok nai tongni video no paithak jora tei iko naidi oro sajak naidi iko north east region omo roko je candidate interested tongnai borok rimano angka nai tongdi paithak jora tei qualification rok joto details ang no bujirwana angka oro naidi assistant commissioner ni angka oro ST post kwrwi oro unreserved tongo kaini post angka oro naidi female staff nurse group B o oro tongo ST ni seat 6ta tongo unreserved 35 tongo kwbangma post ni kwbangma tongo angko naidi oro ST norun khoroksa angka norok ready je candidate interested tongnai ready angka phaidi nalai no bini qualification tamuna angka oro naidi rojaka junior engineer civil omoni bagai bo oro unreserved ni bagai kaisa no rokha omo joton apply khlainai mano angka computer operator naidi oro bo rojaka unreserved 2ta post angka oro phaidi nalai natai iko lab attendant rong ni bagai ST rok 10ta seat tongo oro unreserved 59 angka ang o PDF na ni description link kori ruana tomung norok tesa kaham pori naina musuk khainai di angka oro sajaka naidi iko multitasking staff oro bo ST rong ni bagai kaisa angka bini bagai qualification tamonang phaidi na lesson tabuk angka o jaga o naidi saka oro naidi for assistant commissioner ni bagai angka pay scale jangnai bongno iko musuk khaiui per month to angka bini age limit angka up to 45 years angka ngo bini essential qualification naidi assistant commissioner ni angka master degree khlaijak nangnai humanities science commerce je bo kaisa o angka oro naidi tai oro experience bo sanjaka oro 5 years experience tongna nangnai angka oro phaidita kaisa post ni bagai nailai naidi omo angka iko naidi omo bo no assistant commissioner no omo te kaisa post angka jaga o angka rejangnai naidi poni pay scale busur rejangnai 67,700 to omo 2,87,000 khlai rejangnai angka o jaga naidi essential qualification tam sanjaka iko graduate degree khlaijak tongkai ngo angka oro bo sanjaka kwbangma no naidi norok ang ani description link ang ri ruana naidi female nurse staff nurse angka pay scale rejangnai bongno musuk khaiui omo bini age limit angka 35 jora te rimano oro naidi essential qualification sajaka higher secondary pass class 12 tai omo naidi grade A manai diploma hai ke
certificate in nursing nurse khlaijak tongnai boro rimanai onkana tei BSc nursing khlaijak tongkhai bo oro rimano hingka haipano oro tei kaisa sajaknai di registration with Indian State Nursing Council wngna nangnai hingka tei practical lo experience tongna nangnai 2 years in a hospital clinic o hingka je experience tongnai rok reinai di hingka oro kwbangma tongo kwbangma post ni kwbangma qualification tongo norok nainai di ko assistant section rok ni bagui pay scale bwsuk rwjaknai hingka omo kaisa kai sanani hingka kwbangma wngwi thangnai abagui norok nainai di ang ani description link o ang o PDF free rwano hingka pori nai di norok kaham kai iko nai di junior engineer civil rok ni bagui hingka tamo post nangnai di degree in civil engineering khlaijak wngna nangnai hayake 3 years diploma khlaijak wngna nangnai hingka oro sanjaka experience 3 years experience sanjaka nai di construction of building must be in central state state o khlaijak experience hingka stenographer o nai di qualification bwsuk nang age limit hingka norok nainai di hingka nai norok bujiya hingka comment khlai di ang no jesuk bujirwi mansak bujirinai hingka haike kwbangma tongo hingka bahai noro apply nai di mode of selection tamo ongnai selection bahai ongnai CBT ongnai computer based omoni bagui hingka oro kwbangma tongo nai di name of cities o jaga o tongo Agartala o bo rimanai exam center tongo hingka je candidate interested tongnai borok rwdi qualification tongnai rok rwdi o jaga o nai di CBT test tam ongnai omo norok nainai di reasoning kwbangma tongo o jaga hingka pari omo nailai bahai application form fill up khlainai CBT kwbangma norok nainai di jani ja post ni kwbangma tongo oro je post ni boni tamongnai hingka iko nai di bahai apply khlainai hingka oro sajaka iko nai di boni website rwkha amo ang website ang description link o rirwnai oro thangdi norok thangui noni personal email ID rok rwui amo form fill up khlai di khlaimani oro norok amo confuse rok nangkha hingka sadi comment khalai di ang sawono adi application fee rwna nanglak SC ST PH categories rok ni bagui hingka amo reinai di norok oro sanjai nangliya hingka je amo je te ST SC pari je categories tongnai rok ni bagui hingka iko nai di omo omsuk application fee rwjaknai omo post hingka norok omo marwnai je SC rok ni bagui to iko oro no application fee required to be paid by candidates omo je omo to nangya saka SC candidate rok ni bagui hingka tomung no norok o form fill up khlainani khlaimia wngwi tongkha hingka sadi hingka oro important dates rwjakha nai di registration open 12 tarik ni simi wngkha hingka nai di fee rwjaknai tei oro bufuru norok nainai di date no nainai di hingka o general instruction norok pori nai di ang ani description o rirwano hingka pari tei tamo oro important tong nailai na oro to tei amsuk important to kwrwi hingka je tongmani to nongno saka hingka je norok qualification tongnai je candidate interested tongnai norok rwdi hingka oro sini ST rok ni bagui oro application khlainani rang nangla hingka norok ani channel no subscribe khlaiya hingka subscribe khlai di ang tebo kotal job advertisement tei online information related video swnamo norok ni bagui hingka o video ni bagui norok form fill up khlainani rok problem rok nangui tongkha hingka ano sadi ang no help khlainai comment khai di description ang o PDF link rirwnai norok download khlai naimanai hingka tini ni bagui amsung nung si to hingka jotono no hambai।